exercise gari yako vizuri. Nasikia Kajala anataka kuolewa na Mkenya. Nani? Ex-wife Amonai. Kona a Kenyan love who is a politician. Kajala. Hey. Sikia gao jamaa alikuwa na date mtoto na mamake. Alikuwa na date? Mtoto na mamake, ndo Kajala. Alafu mamake mtoto sasa Kajala. Sika kwa 20. Kajala ni mzee. Ni mzee, ako late 30s ama 40. Bwana aliparanga mtoto wako around 16. Watu wamesimama. No moving. Nilikuwa natafuta huyu nani alikuwa. Kaka. Bali transit zoko zimekonda. Bwana kanga nini nashikiliwa hapa chini alafu ukaenda kuna kitu. Kwani unstable. Kipiga kona hivi zinapaswa kwenda kabisa hivi. Iendagi mbio, that's why. Si ndio Kajala sasa. Si ndio dem. Hapo anasema kwa 30. Kama ni 40. Unataka kuolewa? Kuna Kenyan love. Garnier even a matte vitamin C serum. 9 out of 10 agree it's the best serum they've used by Garnier naturally. Wajasema hicho. Frida. Walikoza Diamond na nani Diamond hata sijui kama ni alikusia kazi zake mtani basi hata wewe si ukiangalia utachanganyisha ndani hapa hizi. Frida Kajala first apologized to Dora for dating the same man. Ndio amone. Jamaa ndugu anajiingiza hapa ndani.
pia ni wa TZ. Mari ni wa TZ. Ndio date hiyo nini mtoto kajala. Nikale kabwe kingine kana waka soft sana. Mechanical assistance. Fire job gani? Model, actress. Kama mamake Fashion. Season of bado mamake anafanya.
USD. Okay. Sawa. Babake pia ni a famous record producer. Babake. Nazaliwa kwa familia. Alikuwa ameolewa. Nani? Kuolewa. Umtoi. Mamake na Harmonize harusi. Si alikuwa ameolewa. Kwani hawako date, waliingia tu kuana tu direct. Ndio wamesema walikuwa pamoja for 2 months. Umtoi. Kwani nikalight aje? Anytime we say that, we men them outside, we know they ask. We know they look us, we know they ask. When we see the mullah, we don't spray out. Thank God, say the man I don't pay out. Oh, Anytime we say that, we men them outside, we know they ask. We know they look us, we know they ask. When we see the mullah, we don't spray out. Thank God, say the man I don't. Sing
yake chungu. Utapitia Hosi kweli? Ya kweli. Kama ni mgonjwa. Mtawajimia kwa details.